Ndabaramukije mwese, nizere ko mumeze neza. Ahanje meze neza, ndakomeye, ndashima. Namwe nizere ko mumeze neza aho muri hose ku mpande zigiye zitandukanye. Nkaba nitwa Apollinaire Nikampaye, chaîne yanje yitwa Apple Business. Nkaba uno munsi ndi kuganira nawe ku bintu bidasanzwe, ku bintu nzi ko vyobagirira akamaro nk'uko bisanzwe. Rero ntimuje kure, mugume ngaha mwumvirize neza ino video. Nta nkeka ifise akamaro kadasanzwe, muzungukira vyinshi cane, nico niyemeje. Karibu kandi. Ikintu ca mbere wogerageza ugakorera ko wa muntu we, gerageza kuryoherwa n'ivyo ufise. Burya hari imigenzo tugira tugasanga twaba mu mubabaro kubera ko ari twe nyene twabigize, tukishira mu mubabaro, tukishira mu bibazo kandi vyavuye kuri twebwe. Ryohererwa n'ivyo ufise uno munsi. Nimba uno munsi washoboye gufungura, nimba uno munsi ufise aho urara, nimba uno munsi ukuri ivyo ufise, ubwo buzima bwawe ufise, ryoherwa uko nyene. Nturire ngo nta modoka mfise, ngo naronka imodoka ngo nzoca ndyoherwa, ngo ninubaka inzu ngo nzoca ndyoherwa, ngo ninaronka ibintu ngo nzoca ndyoherwa, ngo ninaza kuba, ngo ninaza kuba ngo muri no quartier ngo nzoca ndyoherwa. Ndakubariye nti ryoherwa n'ivyo ufise, nezerwa n'uko uri. Ivyo birakomeye, kuko hamwe wovuga ngo uzoryoherwa waraguze inzu, uzoryoherwa wararose imodoka, uzoryoherwa uba aha n'aha n'aha, ugaca usanga ivyo bintu vyigeze bishika, bisigura ko uzokwama mu mubarabaro, ukarinda upfa ukibabaye, ukamana agahinda. Ryoherwa n'ivyo ufise, ejo niwaronka ibindi bimeze neza uryoherwe, uguma ari wewe, uguma ari wewe ukomeze. Ntuze kuryoherwa ibindi bintu niwabironka ngo niho uzoryoherwa, ngo kino gihe niho nzoryoherwa maze kuronka ibi, kuko ushobora kubibura. Rero igihe wibura bisigura ko wokwama ubabaye. Ryoherwa n'uko ufise, ryoherwa n'uko uri, ivyo birakwiye. Hanyuma ndakwifuriza kubandanya utera intambwe. Ikindi ca kabiri wokwirinda gukora, reka kuryoherwa ari uko uri kumwe n'abandi bantu. Gerageza uryoherwe uri umwe. Simvuze ngo ndabare ngo mube ba nyamwigendako, ariko menya kuryoherwa mu gihe uri umwe. Irinde iyo dépendance, irinde ico kintu cose co hanze kitava kuri wewe cotuma ugira umunezero. Ushobora kuvuga uti ntashikiye abagenzi ba naka, ntagize aha n'aha n'aha, sinigera ndyoherwa. Ndyoherwa ari uko nshitse aha, ndyoherwa ari uko duhuye na naka, ndyoherwa ari uko muntahure neza. Sindiko mvuga ngo nimwankane, ariko ndiko ndakubwira ko mu gihe umunezero w'iwawe uzoba uzi yuko utava kuri we, uwukura ahandi hantu, aho hantu nihataboneka uzoca ubabara. Nico gituma mvuga nti gerageza uryohererwe na wewe, umenye kuryoherwa uri umwe. Bisaba ko uja muri siporo uri umwe, ja muri siporo uryoherwe uri umwe. Bisaba ko usohoka ukaja kuri plage, genda wenyene uryoherwe uri umwe, kuko niwe uzokwama muri wewe nyene. Abandi bantu bandi baraza bakagenda, hakaza abandi bakagenda, ariko menyera kuryoherwa uri umwe. Umunezero wawe wirinde kuzanana ahandi hantu, kuko ivyo bindi bintu vyo hanze bizana umunezero, igihe bitazoba bihari bizosubira kuzosigara umubabaro. Kandi nimugihe bakubera nabi, ejo ashobora kugenda. Nimugihe bakubera amafaranga, amafaranga ejo niyahera usigaye uzokuja kuzoba usigaye utaryohewe. Umunezero nuva iwawe, wiryoherererwe, uryoherwe uri umwe, ku buryo abantu bose n'aho batuba bahari uzokwama ari wenyine, umunezero uzobaho. Ica gatatu, irinde kwigereranya n'abandi. Hari abantu ugasanga avuze ati ehera abanaka afise amafaranga nuku turanganya imyaka, ehera abanaka abaha n'aha yarubatse turanganya imyaka twariganye, mugabo jewe ivyo nkora vyose nta kivamwo. Reka kwigereranya n'abandi bantu, nawe musa, uri umwe. Reka kwigereranya n'uwundi muntu, uri umwe. Umuntu wo kwigereranya wovuga uti nigereranya na naka, ni wewe nyene, uri umwe kuri iyi si. Naho wopfa uzopfa uri umwe. Niwaronka ibintu, uzobironka kuri uri umwe. Ubibuze, ubibura uri umwe, ntibisigura ko abandi baciye babibona. Rero irinde kwigereranya. Umwe wese arafise ivyiwe, nawe urafise ibyawe. Umwe wese afise ahaca, afise ibibazo vyiwe, afise umunezero wiwe. Wewe nta wundi muntu musa kuri iyi si atari we nyene. Rero gerageza ntibigayire umuntu n'umwe. Umwe nakore rwiwe, nawe akore rwawe. Uraba intumbero ufise, indoto yawe ufise, aho ugomba gushika. Ico kintu mugikorere ko ndazi ntigisanzwe kandi kizobagendera neza. Ica kane, arico ca nyuma, gerageza utange imbabazi. Tanga imbabazi. Hari igihe usanga umuntu yarakubwiye akantu kabi muri kahise, haciye amezi, haciye canke imyaka, ntiwabona wibuka ngo naka yarangiriye akantu, ngo ndavyibuka, ngo nanje ngo nzomusubiza mu nkoko. Burya iyo utanze pardon, wowe nyene uba ubohoye umutima wawe. Sindi pasiteri, ariko iyo utanze pardon uba ubohoye umutima wawe. Iyo wama wibuka bakugiriye nabi, bituma wama ahantu muri kahise. Libera umutima wawe mu gutanga pardon ku muntu wese yakugiriye nabi. Gutanga pardon ntibisigura kwibagirwa, ariko bituma ushobora kwirinda ibintu amakosa wari warakoze nk'umugore, bigatuma bakugirira uku, canke nta n'amakosa wari warakoze babikoze. Mugabo ndakubareye, tanga pardon, uve muri kahise kabi, uze muri kubu, ubandanye imigambi myiza, uribere umutima wawe. Utanga imbabazi, hanyuma uti: "Ko ntazi zino mbabazi, ko ndamubabariye naka, ubu nzohora ntumbera zino nzira, nzomwirinda gutya, nzokoresha buno buryo mu kwirinda yuko usubira kubabara." Ariko ico nkubariye muri rusange, girira pardon wakugiriye nabi, uzoba nawe wihaye amahoro mu mutima. Ndabashimiye cane kuba mwabanye nanje. Ni iteka kubana namwe, nifuza guhorana namwe. Rero mwumve ko ndabashimiye vy'imvamutima. Tuzosubira naho gutaha.